Вай доккхал деш дагалоац сийлахь боккхача Даймехка тӀема доакъашхой цӀераш, цар гойтад масалашца, мишта хила беза къонахий. Даьхен мехка мел тешаме хила боагӀа тӀехьатӀабоагӀараш а. ХӀаьта цу мугӀарех хинначарех ва тахан вай программе вувцаргвола ветеран, майор Дудургнаькъан Махьмадгири Ахьмад. Ахьмад аьлча дукха вовзар ер, майор аьлча дика вовзар ер наха. Дудургов майор Ахьмад оалар укх наха. Тха даь-воша вар ер, тӀем тӀа хинна саг вар ер. ТӀем тӀа дукха чакхваьнна саг вар. ГӀалгӀай, нохчий тӀем тӀара хьабахалца, деций хьона, тӀем тӀа лаьтта саг вар ер. Малсагнаькъан Тухан цӀерагӀча мехкадохкама музее кӀезига дац тӀемахой сурташ, тешал деш каьхаташ. Къаьстта Сталинград лораяьрашта юкъе белгала моттиг дӀалаьцай Дудургнаькъан Ахьмада. Укх 2025-ча шера май бетта 10 шу да из, сийлахь боккха Даймехка тӀем тӀа котало яьккха. Цу тӀем тӀа шоай майрал, денал хьахьокхаш, дакъа лоацаш, котало йоаккхаш, доккха гӀо даь, дукха сий дола къонгаш ба вай къаман. Царех цаӀ ва Дудургнаькъан Махьмадгири воӀ Ахьмад. Ала доагӀа, зӀамига волча хана денз са ца лоӀаш, къахьегара тӀера волаш, майрал, денал цу тӀем тӀа дакъа лоацаш, цу боккха лоархӀаме чулоацам болаш болх баьрг укх дунен тӀа. ХӀаьта хӀанз ала доагӀа, вай мехкара тахан хьаховчох 100 гаргга саг Сталинград мукъаяккхара дакъа лоацаш хиннар, духхьал Сталинград мукъаяккхара. Иштта царех цаӀ ва Дудургнаькъан Махьмадгири воӀ Ахьмад. Смоленске тӀом беш хиннав из, Сталинград мукъайоаккхаш дакъа лоацаш хиннав из. ТӀаккха хӀанз тахан ала безам боагӀар са, ГӀалгӀай паччахьалкхен мехкадохкама музей цу тӀем тӀа дакъа лоацаш, из котало йоаккхаш, доккха дакъа лаьцачарех да вай къам. ТӀаккха царна хетаяь хӀанз укх музее латташ йола экспозици латт 50 шу даьннад. 1937-ча шера Буро тӀарча техникуме дийша, 1938-ча, 1941-ча шерага кхаччалца Ачалкхера райисполкома председатель болх бу цо. ХӀаьта Чурчхолке оагӀув гаргагӀа хетташ хиннав бер хана денз. 1941-ча шера дийша йисте йоаккх Гуржий мехкара Тбилискера артиллерийски миномётни училище. Цига лейтенант звани лу цунна. Цу шера болалу лера тӀом. Цу ханашка кхайка даьхе яхь йолча къонгашка. 19-го года рождения вар ер. 17-го года рождения воккхагӀа воша вар укхун, Махьмад яхаш. Он в 41-м году тӀом дӀаболалуш дӀавигав из. Из дӀавигалехьа, начальник Северо-Кавказской железной дороги хиннав из, от Ростова до Грозного. ТӀаккха из Грозныйра начальник, министр финансов цхьа моттигаш хиннай, и начальник особого отдела жугти хиннав. Цо фамили йоаккхар цу жугтечун. ХӀанз Далла гарга дика дагайоагӀац сона из. Уж кхоъ самолёта дӀадахе, дӀавугача хана, и Ахьмад ший воша дӀанакъаваьха Ӏоваха, Ан-14 самолёт яр оалар цо из. Ӏаьржа йолаш. Вот тёмно-серый покрашенный самолёт. Из кхалсаг е ши маӀа саг дӀатӀахайна дӀаяхай самолёт. До сих пор из дӀаяха моттиг, дӀакхаьча моттиг без вести пропавший он. ТӀаккха тӀом болабенна балингехьа, тха даь, даьца даь-веший гӀур воккхагӀа ва, дийша саг, молла, Солихь яхаш. Из комиссар вар. Хиннав-кх Назране комиссар. ТӀаккха дӀадаваха, аьннад, вай тайпан кхоъ мара ваха вац тӀем тӀа, аьннад, кӀезига да вай, аьннад. 48 саг хиннад цу хана, тха тайпан Дудурговы. 48 саг, кхоъ мара ваха вац яхар дика дац. Солихь дӀавахийта со, аьнна. Ай, эгӀа ваха, хӀара президент райисполкома ма вий хьо. Наха накъа ма воалий хьо, дийша саг. Укхаза везаш ма вий, аьнна, цхьаккха диц ца Ӏеш. ТӀаккха цо из юхавалар дог доахаш, Буро тӀа артиллерийски училище вахийтав хьал. Хьал ма вахийтинге, укхо цига хьалвахар, цига, аьннад. В ускоренном виде со курс чакхъяхийте, на фронт отправьте меня, аьнна. ТӀаккха ер да фотографи. Ер да фотографи, да? Хьал из да, круг обвести даьр ва из. Из цар рота я. Еррига училище яр, Тбилисский артиллерийское училище. Ялх бетта из курсаш яьха, он уходит на фронт. Ростове кхаьчав ер. Ростовера командир расчёта оттаваьв из, младший лейтенант звани вар, дӀавахав. командир расчёта. Пушка хиннай, четыре солдата подчинения. Но они себя показали. ТӀом баьб цар лартӀа. ТӀаккха буквально там дӀаваха, биъ бутт болаш, звание лейтенант получил. ТӀаккха взвод еннай укхун, тӀаккха дивизион еннай укхун. ТӀаккха боевых наград у него только девять было. Девять боевых наград. Орден Боевого Красного Знамени шиъ яр, орден Красной Звезды яр, два ордена Боевой Славы яр, медаль за оборону Сталинграда яр, орден Отечественной первой степени яр, медали за боевые заслуги и за отвагу яр. Из боевых наград. Къона майор малхбузехьарча фронте чуйоагӀача 2023-ча стрелковой дивизе командир хьожаву. Къона эпсар низ ца кхоачадеш дукха нах дакъа лоац. ХӀаьта човнаш нийслу моттигаш кӀезига хилац. В 43-м году, в октябре месяце, командир полка хиннав хӀара Доценко яхаш, полковник Доценко. ТӀаккха из ранить даь, тяжело ранить даь, больнице дӀавигав Ростове. Дам вугингехьа. Под командованием Чуйкова, и южном направлении командующий Чуйков хиннав, и его зам был маршал Иван Степанович Конев. Чуйковс дӀатӀавийха, Коневс аьннад, Чуйковс тӀавехаш ва аьнна. Ер капитан хиннав в то время уже. Вот он капитаном был тогда. И Чуйковс дӀатӀавийха аьннад, майор Дудургу аьннад, принимайте полк аьннад, пока я командира не подберу аьннад. ТӀаккха товарищ маршал аьннад, я только капитан, майор Дудургу, примите полк аьннад. Биъ бетта он в 23-летнем возрасте командовал полком. ТӀаккха цигача цхьа обстрел йеча хана, это в районе Белой Калитвы. Цигача немцаша тӀабаьхка, дийнахьа чӀоагӀа обстрел йеча хана, хи бий, из хьатӀабежа, цун кӀал ваха яр, пӀендараш массанахьа кегдаь, гулинга пхоъ кхеташ, больнице вигав, в Москву увезли, тяжёлый хиннав ер. Ростове вигав из Москве? Ростове дӀавигав, тӀаккха цига ца деш, хӀама ца волаш, в Москву увели его. Ага. Цхьан шера Ростове вар тха даь-веший воӀ, Маро Милютинский район яхача метте, цига колхозе главный ветврач волаш вар тха даь-веший воӀ. Из волча дахар тхо. Укхазара автобусаца Ростове дӀа а даха, Ростовера цу Милютинский районе тхо дӀадолхаш, гаьна никъ бар из, Ростовера дӀабаьхка безаш хиннар. Цу чу автобуса тхо дагӀаш, тхо долхаш, е тха вати деций хьона, дувца волавалар, цига мел йолаш йола юрт, цӀераш йоахаш, укхаза иштта тӀом бар оаха, укхаза иштта из дар оаха. Ах, тхона юхе ягӀар, гӀазкхий моттигашка ягӀар тхона юхе Ӏохайна. ГӀалгӀай меттала хьадувц цо, ну, юрташ цӀи йоахар цо. ЦӀи йоахаш, юрташ цӀи йоахаш хьадувцар цо. Укхаза иззал ха яьккхар оаха тӀом беш деций хьона. Цу моттигашка, тхона юхе ягӀача моттигашка из, наверное, отец здесь воевал, поэтому он эти места хорошо знает, аьнна. Из иштта из къамаьл дир тхога цу моттигашка. Даьла унар, бакъдар аьлча, хӀанз са даь-воша ма варий ер, ер хеставе, из де цхьа сайна тоам беце, ну, наха вовзаш саг вар-кх ер, нах лоархӀаш саг вар-кх ер. Денал долаш, гӀулакх долаш, эздел долаш саг вар-кх ер. Иштта деций хьона, хоза денал долаш, эздел долаш дезал даьркхий баьб укхо, 11 дезалхо вар укхун. Иштта саг вар-кх ер тха даь-воша майор. Цхьавола саг хул наха накъавоалаш ший хозача гӀулакхашца, хӀаьта кхычун моаршал лорае дикагӀа аьттув болаш хул. Бакъда еррига тамашийна оамалаш ший цӀийца даимбараш а нийслу наха юкъе. ХӀанз отпуска цӀавенавар йоах из, первый раз ранение хиннача хана. Это было в 43-м году, в январе месяце. Тогда атагӀа хьайра йолча хьалхашка хул, Кхоркъолга ӀодоагӀар да хий да, Кхоркъолга из да. Ну, родничок ба-кх из. Струя выбивается, солёный хий. Цу тӀа хьатӀабаьхка салтий. Рота была одна, целая рота. ХьатӀабайта салтий, ӀотӀабийша, хий мел эттад. ЦӀена хьадоагӀаш хий ма дий, дердале сов хьогбенна. Шийла ха йолаш, январь бутт хиннаб. ТӀаккха командир цхьа старший лейтенант хиннав. ХьалгӀовтта аьлча, берригаш хьалгӀайттаб, цаӀ хьалгӀатта вац. МӀарг ӀотӀатеха, цо бат ӀотӀатоӀаяь, хи чу ӀотӀатоӀаяьй. ТӀаккха как раз отец, даь-веший къонгаш болаш, хьавоагӀаш хиннав. Яхьъя яхаш вар Дудургов. Отец, даь-веший. Из цхьаькха цаӀ тайпан мала хиннав хац, цхьаькха, уж кхоъ хьабоагӀаш бӀарга ма тайнге. Папас тӀаваха тӀора тӀа вожа ве старший лейтенант. Цо тепаш яьккхай, укхо хьаяьккха тепаш техай цунна. Балмах тепаш теха вожа ве. Салташка аьннад: «Пойдёте со мной», аьнна, дӀачубига. Жахотар бигаб цо, да. ДӀабига, хӀама даийта салташка. 8-10 саг хиннав примерно. И шоай раненый, цо офицер даийта дац хӀама. Из къизалон дац цар цани. ДӀабахийтар аз, оалар папас. Папас оалар, цо Яхьъяс оалар, уж дӀабахийтар аьле. И цу Жахо сесаг цу атагӀар да истий, тайпан нах. Труд армии Ростове окопаш яха дӀабуг аьнна, Назране гулбаьб. ТӀаккха Ӏуйранна яйна цхьа йиӀиг чуиккха аьннад, нана яр хьагулбаь Назране хьалбигар аьнна. ТӀаккха ер мичахьа мишта бигар, иштта Назране железная дорога тӀа хьалбигар аьнна. Ше ма вода, цу хана транспорт нет. Ше ма водар, удаш-удаш хьалваха вар ЖД вокзале. Из вокзал хьалъэдза кхалнах хиннаб гулбаь. ТӀаккха ший тайпан нах бовза-бовзий вон. БархӀ саг хиннай хьалъэдза тайпан кхалнах. ТӀаккха хьатӀавийха цхьа майор аьннад: «Не подходите, — аьннад, — я по заданию забираю», — аьнна. «У меня особое задание, — аьннад укхо, — именно вот эти восемь женщин забрать у вас. Особое задание. ХӀанз хьажа дӀа ца буйте, — аьннад, — тебя отсюда увезут», — аьнна. НаӀарашка дӀаэтта ше. ДӀачуваьлча тӀехьашкахьа даар вола цхьаькха лагӀаш дар цо ЖД вокзале, хьалха из йолча хана. Цу чу волаш даар баьлча, наӀар дӀаэтта. Удаш-удаш чугӀолаш, аьннад, шо чукхаччалца укхаза латтаргва шоана. Цул тӀехьагӀа дӀа-хьа лажкъа-лажкъалаш ахар. Оакхал дӀа-хьа де, машинаш санна Ӏобаьхка, йодал да хачу, аьнна. Иштта кӀалхардаьха чудоал да тхо, аьле, Ӏайша яхаш яр цу Жахот сесаг. Елха-елхаш дувцар цо из. Дудурнаькъан Ахьмад майрал, денал гойта моттигаш дукха я, тайп-тайпарча майдилгашца белгалваьккхав. ХӀаьта тӀехьара майор хинна вале а, чин кхаъ лакха хиларга шеко яцар, цу хана хиннача Ӏаьдало бала беза мах оттабеш, къаман оагӀув ӀотоӀаяь хинна ецаре. ХӀаьта хана йоахал турпал цӀераш хьагучайоахаш моттигаш кӀезига яц тӀехьарча хана. Бурков Сергей яхаш вар, преподаватель сельхоз, да, вай университета в крепости. Музей вар заведующий. Цун мел хинна медаль, пиджак, документаш, представление. Цун 44-м году, 44-м году, 3 марта Иван Степанович Коневзи, маршал Советского Союза, и Никита Сергеевич Хрущеви, полковник звани йолаш, замполит хиннав. Цу шинне героя представить даь, Подольске цо ше заказать даь, цу Бурков Сергейс хьаяйта справка йолаш яр, архивная справка. «Я пробью это больше, я тебе обещаю, Эндер. Ты получишь звезду своего отца». 53 саг, 56 саг законно героя представить даь в войну. Только ингушей. ХӀаьта къахьега лаьрхӀа вий хьо цу хӀаман? Даьла водар хиннав-кх. Дукха тӀехьленаш цу гӀулакха. Письмош яздаьд. Архив обороны яздаь дукха цу мел дола. Аз язъяьча, по моим заявлениям, года три тому назад хьалъена справка яр, кхы а десятая награда у него. Лирача тӀем тӀа цаӀ уж овсаре дакъа лоацаш ба, цар цӀагӀара нах моастагӀа ба аьнна, шийла СибрегӀа Ӏобугача хана. ХӀаьта майор Ахьмад а кхы бола вай къонахий санна, тӀем тӀара хьаваьккха цӀавайта. Цун тийша хала хиннад ясса латта декъасте яйча. Хьо цӀаваха веза, аьннад. Хьааьннадац, что вы признаны врагами народа, аьнна. ЦӀаваха веза хьо, аьннад, хьай дезала бӀарг тоха, кхыдар, кхыдар. Ну, не стали расстраивать его. А Грозный, из Москвы на Грозный самолёт санна хьалвоалаваьв из. Не то, что один он. Цо оалар, ши кхалсаг яхар, ши вар, оалар цо, баьццара ящикаш яр, дахчан ящикаш. Там секретный груз, наверное, был. Возможно, даже и деньги были. Из груз яьча хьалйоагӀа самолётаца хьалвайтав из. Хьал цӀаваха Назране, сай дезала бӀарг тоха бар из, аьннад, ший нани мара дац, аьнна. ТӀаккха вокхар, аьннад, уж Казахстане бахаб, аьннад. Петропавловск, Северо-Казахстанский. Цига хьо Ӏоводе бӀарг тоха ба, аьннад тӀаккха. Пан мехка волча хана Ахьмад аьттув баьннаб гӀулакхе волаш дӀанийсвала. ЦӀагӀарча наха меттел ший къаман наха накъаваьннав из. Как бывшего командира полка, видимо, вот какие-то заслуги у него были. По этим заслугам духьал машина, это грузовой машина, вирах цо, полуторка оалар цо, полуторка яхаш сом, цхьа ахма полуторка ма валий. Самое, ГАЗ-51 мо машина хиннай. Из машина духьалъенна, нани йижарий болаш дӀавигав. ТӀаккха буквально кӀирдаьккха цо цийча. ГӀазкхий моттигашка йоах, аьнна йоах сага, ахана принять даьр. Цо чӀоагӀа дийнна принять яхар, дика принять даь хиннад. ДӀа ма гӀо яхад, укхаза Ӏе бут ераш. ТӀаккха ераш дӀавийха, дӀаводаш хилча, видимо, ему квартиру предоставят баха. ДӀа ма кхаьчача, действительно, квартира еннай укхунна. Наьха цӀа, ах цӀа хьаденнад, ах нах гӀазкхий баьхаб, ах цӀа укхунга долаш. Цул тӀехьагӀа цӀа детта-детта хьа а даь. Мазанкаш ма хиннай цу хана Казахстане укхаза, мазанка цӀа а даь. Директор мелькомбината проработал. Из мала моттиге дӀавахача тӀехьа да из? ЦӀагӀа Караганде дӀа ма ваха. Караганде дӀаваха. Петропавловска, да, Караганде дӀаваха из. Петропавловск, Северо-Казахстанский оалар цох. Сом Петропавловск-Камчатский мара яц яхаш хиннав, цигара хиннай Петропавловск. Караганде дӀавахача тӀехьа болх бе волалу-кх из цига, волалуц? Болх бе волалу, цига дийнахьа дукха. ГӀалгӀай хьайна ма хой хьона. Цу кӀалха наьна ший даь-воша мича бахар, ераш Ӏоболхаш. Къе, меца, хьога хӀама хьа ца эцийташ, тӀадувхача барзкъашца царна арабаьха дӀакхийла, хьа ца воаллар, боабеш да, боагабеш дӀабоахаш. Сталински режим чӀоагӀа йолаш цар. Ӏобихьа нах, царна новкъост ца дича, ший гиг хьалйизза да, нах меца лелача хана лелалгула саг вар из. Дукха лийца нах кӀалхарбоахаш, дӀа ца бугийташ. Цхьаькха бар тха тайпан, Хьусен яхаш вар из, Ганжабаев, язъяйтар цо Гъанжбей, даь-даь цӀерах. Бахьауддин цу, Бахьауддин воккха воша ва ер Хьусен яхар. Из Хьусен вагонаш грабить деш хиннад цо. Мискача наха дӀа-хьа екъаш. ТӀаккха йихера охранник вий вийна, салти. Вагон грабить деш боахкаш хинна, видимо, халхана Ӏаьдала тӀа а баьхка, машина етта, перестрелять даь, вий вийна, дӀавихьа вар лагере дӀачу. Цу коа дӀавеллачул тӀехьагӀа, дӀавеллачара бийсанна Ӏаникъ из хьаваьккхийта кашара. Лагере коа доагӀаш, кладбищера. Картал хьатӀатассийта дакъа. Ший дийнахьа дакъа дӀаделладар укхо. Из мо случайш дукха хиннай. Но он не любил никогда, ший даь хӀама дувца. Оамал яцар цун. Из наха хьадийца мара, от него я не слышал никогда. ЦӀенош, болх, цӀагӀара нах уллув, рузкъан хьал во хиннадац майора дезала. ХӀаьта бокъо яьлча хьалхарбоагӀачарца 1956-гӀча шера Декъасте цӀабоагӀа уж шоаш баьхача юрта. Цигара цӀадаьхкачул тӀехьагӀа дика белхашта болх баьб укхо. Яндаре управляющий совхоза, отделение совхоза, совхозтехникума отделение управляющий волаш цига болх баьб укхо. Цу яндареча наха дукхаза, дукхача наха, иштта хьанагӀа ва, фуд, малад аьнна, сога хьахаттача, аз сай воа моттиг, ваьнна моттиг дӀайийцаш деций хьона, укх майора цӀи йоаккхар, из фу хул шун аьле. Даьллахьа, ма кӀант вар из, ма къонах саг вар из аьле, цу яндареча наха, дукха наха деций хьона, из къамаьл даьд сога. Ахьмада цӀи лелаю из ваьхача урамо. Цох массане доаккхал ду, цӀи йиц ца лурга тешал да из. Укх мехкара Ӏоволавенна, араваллалца, никъ дӀатӀаваллалца, е улица цу даь-веший цӀерагӀа, е тӀем тӀа хинна саг ва, дӀабаха бакъдийнар бац, из тха даь-вежарий, бувца мотт болаш, наха бовза бовзаш. Дукха ха дац царна, цу вай къаьна дӀабаха боккхийча наха юкъе лийна, дӀабаьнна боккхий нах ба, цар беш бола хьехами, цар лелабаь болаш бола никъи, е хӀанз тахан хьалкхувш латтачари, дӀабаьхача бакъахьа кхеташ, дувца аз е дувцаш дола къамаьл. Далла хьаькъал долаш, мел баха баьха дӀабаха бараш боккхий нах. Из тха даь-воша Ахьмад цу тӀем тӀара цӀавена, Сибрера цӀавечул тӀехьагӀа дикка вахаш, хӀама яьккхай, цо белхашта леладаь. Цун истори йийца ма йийцай, да, са даь-веший къонгаш. Из мо последовательно ер воспитание молодёжи яхар, цу хӀамаш вай мехка лаьттача бакъдар, гӀулакх, эздел, воккхагӀвар воккхагӀа волаш, зӀамагӀвар зӀамагӀа волаш, шоай лерхӀам болаш, дӀабахача бакъахьа хетар сона хӀанз хьалкхувш латташ йола молодёжь. Оалаш ма хиллара, дукха хӀаман чакхваьнна, дика дайза вола саг кӀаьда Ӏимерза хул. Вай программа турпалхо боккхагӀчарца воккхагӀа, зӀамагӀчарна товр де ховш хиннав. Веший дезало дӀайихьача дешашта дагалоац цун хоза оамал. Укхо бер хьоастача хана деза: «Эй, Дала воахаве хьо, вати воӀ», аьле, мара веле, геттара деза хьона, хьастий, конфет, хӀама еле деза хьона, шийга йолаш йола деза хьона. Иштта из берашта-м къамаьл дац, дукха чӀоагӀа везар. ХӀанз со цу хана, ер зӀамига волча хана денз дага ма воагӀий сона ер. Ер дӀакхалхача хана, Дала гешт долда, укхунна дика кхийна зӀамсаг вар со, ер дӀакхалхача хана саг йоалаяь вар со. Цу хана денз дагавоагӀа сона ер. Даьла возаллар, тхо зӀамига долча хана деза хьона, цу коа деза хьона, тхо дӀачудахача, тхо хьастар мара, тхо марадахкар мара кхы хӀама ма дацар укхо. Берашта чӀоагӀа тӀера вар. ХӀаьта ший веший дезал иштта хинна вале, ший дезал шийна безарг хьа ца хеташ оамал хинна хургва-кх. Даьла возаллар деза хьона, нехь дика-м доаккхар цӀерчоа. Харцахьа хӀама дича. Дага-м доагӀа сона. Чо чӀоагӀа ба вар ший бараш-м. Аз тхо веший дараш, даь-даь веший къонгаш дараш, тхо дӀакхоадагӀаш. Тхо чӀоагӀа хьоастар, ну, ший бараш, ший бер хьоаста, из даь, сона дайна дац цо. Иштта ма вар. Оамал хоза йолаш хиннав. Хоза оамал йолаш вар, хоза оамал йолаш вати вар. Ну, любой мичахьа хьо цунна бӀаргавайча деза хьона, геттара деза хьона, хаттар де, цӀагӀара дар, фуд мала, ший мала дола хӀама хатта хатте деза хьона. Иштта болх бора цо. Иштта саг вар тха из вати, Даьла къинхьар вар, дика вати ма вар, дика майор ма вар, наха лоархӀаш саг ма вар. Цу хана аз шуга бахалара, телевизор кӀезига ма ярий, во, тха тайпан юкъе яцар цхьа-ши телевизор ба. ДагӀа цу кино зӀамига йолаш яр, иштта йолаш телевизор. Ӏохайшача тӀа, кхы дӀахо долаш дола кино-м интерес хилацар цун. Ну, пушкаш бӀаргагой цу телевизора чу хьаухаш, цхьа кино дий, военный кино. Батарея заряжай, фанак де, фанак дер, огонь яхаш, духхьал, короче, из команда деш хилар-кх, цу телевизора чу хьадувцар хьахозаш хилацар, укхун командаш мара. Иштта яха чӀоагӀа цхьа азарт яр цун цу артиллерии, цу дийша, цу тӀем тӀа из болх лелабаь ма вар из. Иштта вар, тхоца чӀоагӀа дика вар, Даьла вар-кх. Кора йоагӀацар тхо, зӀамига ма дарий тхо цу хана. Тхона елла хӀама кора йоагӀацар, киса Ӏочукхайда, ай, да хӀара воахаве, да дай воӀ, аьле. Цхьа конфет, цу хана конфет дефицит ма ярий. ХӀанз иштта моттигаш яр кхы, тахан мо дагавоагӀа. Ӏоажалца кӀезига духьал нийсвенна хиннавац вай вувцаш вола майор Дудурнаькъан Ахьмад. Венна вац лирача тӀем тӀа, лайнай сийна Сибре. Ваьхав ший мел йола моттиг даьхен дакъа доаллаш санна. ХӀаьта 1986-гӀча шера цӀагӀа нийсденна валар, Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба турпал майор Ахьмадах.